duqv a'hneiv laengz zingh camv mbuo yietc zungv Iu-Mienh camv oc. Naaiv a'hneiv mbuo ih hnoi naaiv taux 22 kang nyei video naaiv, daauh kang yie zungv ziouc bun muoz-doic camv mangc naaiv. Hnamv zuqc norm dorngx norm dorngx daaih bun mbuo yiem naaiv zoux heh nyei ziangh, yiem naaiv hitv kouc, yiem jauv wuov lungh yuoqv heh, jorm heh, kouv heh, daaih taux naaiv saangh heh naaiv mbuo ziangh hitv kouc nyei ziangh nor. Daauh kang wuov yie duqv ziouc aqv, nyei kang naaiv yie ziouc aqv. Daaih muoz-doic camv dongh dorh yie mingh gaeqv wuov ndau wuov ziangh dorh daaih mbuo zuangx caa zuangx zong daaih mbuo zuangx jienv naaiv daaih, gaeqv wuov ndiev wuov zuangx jienv naaiv zong jienv bung aqv nor. Mbuo yiem naaiv hitv kouc naaiv ziangh oc. Mbuo muoz-doic camv dongh dorh ziouc jienv yie mingh zoux, ziouc jienv yie caangh laangh nor zoux gaax hnangv nor ninh ziouc benx oc. Tov laengz zingh camv wuov. Naaiv nyungc ga'naaiv naaiv yie mbuo yiem naaiv gorngv heuc sai-ziu nor. Mbuo longc dorh naaic nor wuov jauv nor, jangx jauv ndiev mbuo jiex wuov naaic biauv la'haaix deix naaiv. Yie mbuo gorngv hnangv nor, Zong Huaa Nyieqc Guoqv mbuo mienh mbuo gorngv heuc haaix nyungc. suangx guv yuoqv gorx muoz-doic aqv. Dorh caa naaiv daaih mbuo zorqv zuangx ndau. Yie yaac buangh la'bieiv aqv. Ih zanc mbuo aengx mingh gaeqv deix ndiangx daaih lorngc naaiv, lorngc naaiv, lorngc naaiv jiex ndiev. Mbuo zorqv wuov norm gomv. gorngv hnangv nor yaac jangx oc. Hnangv naaiv mbuo daaih bieqc laangh hnangv, mbuo yaac mv zuqc gorngv nongc, deix zanc naaiv nongc mv deix mbiuh. Ninh yuoqv mbuo gorngv deix baav nor deix mbuo laangh hnangv. Ih hnoi naaiv mbuo zoux naaiv ga'ndiev nyei gaengh aqv, mbuo zungv yiem duqv naaiv, mbuo zouv haac laaih deix nyanc aqv. Mbuo zouv haac zouv zipv mbiauz naaiv, zipv nyei laaih deix nyanc. Hiuv mbuo zoux norm dorngx daaih aqv. Mbuo yiem naaiv zouv lai haac nyanc, zouv haac zouv lai naaiv, mbuo zipv mbiauz zipv jai naaiv mbuo zouv oc. Mbuo ceix naaiv. Ga'naaiv zouv ga'naaiv nyanc. Naaiv nor, guinh ndie bun muoz-doic mangc nor oc. Naaiv hiuv naaiv zuqc lungh zouv, zuqc maiv ziangh hoc ndaauv ninh oix hmuangx aqv. Yie zoux liuh zuqc taux naaiv yaac dorngx nor aqv. Yie bieqc gu'nyuoz liuh hnangv nor. Hitv dangh naaiv yie maaih daaih zorqv ga'naaiv dimh jienv naaiv ga'ndiev ndau nor, naaiv nor, dimh jienv naaiv nor, ndoh jienv nyei wuov, ndiouc haeng wuov nor, gueic naaiv njormh, gueic naaiv yie nziaauc. Zuov njang hnoi lungh njang yie maaih daaih aengx zoux video daaih ziux faaux bun muoz-doic camv mangc. Yie mingh naaiv maengc suang naaiv, mv maengc bun suang naaic, mingh naaic zorqv mbiauz camv daaih bun muoz-doic mangc oc. Bun muoz-doic mangc, zoux nyanc bun muoz-doic mangc oc. Muoz-doic mangc nyei video aqv, aengx gang da'nyeic kang aengx mangc oc. Naaiv yie kang video naaiv taux naaiv yietc zungv dingh naaiv aqv. Daauh domh mbuo yie lorz dorngx lorz jauv mbuo daaih mbiaauc naaiv daaih. Da'nyeic domh yie zungv gomv duqv naaiv liuh daaih, zoux naaiv dorngx daaih. Liuz mbuo yiem naaiv hitv kuonx naaiv, naaiv hitv hoc naaiv mbuo daaih hitv kuonx aqv. Lungh ninh zungv oix hmuangx aqv, laangh aqv, mbuo hitv kuonx aqv. Hnangv muoz-doic mangc nyei video lorz mbuo aengx mangc da'faam domh oc. Da'faam domh yie yiem naaiv daaih mbuo zouv ga'naaiv nyanc naaic, mbuo bueix njormh hitv kuonx naaiv. Mangc gaax mbuo mingh zorqv duqv mbiauz, mbuo zungv mingh zorqv mbiauz daaih mbuo daaih naaiv zieqv nyanc oc. Zungv laengz zingh camv mbuo muoz-doic mangc nyei video naaiv. Naaiv aengx tov buangh mbuo muoz-doic yiem da'nyeic kang oc.